Adié kopièz alor. Nou sava poz aou in kol. Ou koné kosa i lé in kosin shoz ? Sé in kas-tèt kréol, kan nou di kosin shoz, ou di kèl shoz ? Alon ? Kosin shoz. Kèl shoz ? Tout lané mi dor, mi révèy ansanm mon touf shové zone, mi lé in pié d'boi. Kosa mi lé ? Ou trouv pa ? In sit pou èd aou. Mi pèt an flèr an désanm. Moin néna shové konm solèy, shové mon zimo lé rouz, mi lé in pié d'boi, i trouv pa partou. Flanboyan zone, sa lé rar. Zot i pé trouvé dovan la méri de Sin-Lwi.